Bah sejarah itu nyo, awak ado alun mandanga lah nyo. Ya. Sejarah Tok Silek Tuo di siko ko nyo. Ya, kalau nan di Silek Tuo ko, kalau dipelajari kini ko, itu kan lah dasar urang dari mulo mampelajari bela diri seni. Yo. Ya. Di siko Silek Tuo tu dalam permainannyo tu ndak kareh tu. Lunak. Tapi lunak, tapi ndak bisa di, apo, dianggap enteng. Ya. Nah, jadi nyo ado seninyo. Silek Tuo ko mambawaan tu ka apo? Ka jiwa awak. So, di situ nyo ndak apo, ndak temperamen, ndak kareh sifatnyo, apo, ka urang yang mamakainyo. Beda kalau iyo nan taralak, taralak kareh. Jadi di silek, anu ko, Tuo ko, no pola langkahnyo tu ampek-ampek. Nah, di sinan urang banyak tu dasarnyo ado kapado kajian ka dalam. Nah, tibo di kajo nan ampek, nah, tabawa nyo lah ka sifat pangajian, tabawa sifat adat. Ya. So, kalau di baradat, kan ado kato nan ampek, malereng, mandata, manurun, mandaki. Tibo di no syarak, syariat, tarikat, hakikat, makrifat. Nah, itu Alif, lam, lam, ha, ya. Mim, ha, mim, dal, ya. Ya. Misal, terus, nah, sudah tu, ba mangko ampek-ampek dasarnyo, ha, nah, di langkah no pambantuak tu yo, suruik, mundur, kiri, kanan, nah, nah, nah. Ya, ya. Ha, jadi banyak mailak. Kenapa dasarnyo mailak? So, pada umumnya orang yang mangali bela diri itu tu orangnya ndak temperamen, ndak apo, menyifati. Ya. Inyo cuman membela diri. Contoh, dapat serangan, tangkis. Tangkis kiri kanan, luar dalam. Mundur. Setelah diserang berulang, baru dikasih pelajaran. Tu tangkapan pertamo tu, ha, kuat dulu. Selamain diri, agak mano. Ha, tu kode, no, ya. Nah, jadi, yang orang silek tu pun, no, ndak temperamen. Sudah tu baru mamakan leh. Kalau lah keterlaluan orang menyerang, baru kan mamakan. Lah banyak nah suruik, Pak. Ndak je doh. Ha, baru. Ha, tu leh ni, ya. Ha, tu sifatnyo. Sudah tu dikaji lo baliak di sifat di pergaulan. Bantuak tu jo. Nyo nak muah apo nyo, penyesuaian diri capek kalau silek anu tu. Contohnyo bisa manarimo apo sajo aliran. Nyak, tunggu nyak. Kalau dari sinan-sinan tu tadi asalnyo nan Silek Tuo ko, berarti ado kemungkinan Silek Tuo nan ado di Bukittinggi Agam ko barabah paguruan nyak, nan Silek Tuo di Bukittinggi ko. Mungkin asalnyo ciek nyak. Ciek dari ateh tadi tu. Kalau itu ndak dapek nyak, nah, sejarahnyo, nah, dah. So, orang kadang-kadang banyak nan mangaku-ngaku nan Silek Tuo. Nah, jadi, kalau kini ko, apolagi kini ko dengan adonyo teknologi, anu, apa, orang bisa merekam, nah, tapi di sinan tu, yang keasliannyo nampak, nama nan babatang, Ya, ya. Nama nan dapek di jalan, ha, tu, nampak tu. Nama nan basanad ini, ya? Ya. Nan barasanyo, ha, tu ya, tu. Nah, kalau barang tu barasa, punyo batang, nah, tu awak bisa maisi sudah, baa modelnyo. Tasasak, awak bisa lari ka batang baliak. Ya, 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 ya. Nah, tu bedanyo. Ya, kalau kini kan, ya, di YouTube banyak permainan bisa di apo. Ya. Ya, kalau untuk sekadar meniru gerakan, ya. Sekadar meniru gerakan. Ya. Tapi di ma sumbernyo nan tadi tu? Nah, jadi kalau ka, aponyo, kalau inyo lebih mendalam, mambahawan leh kini ko masalah silek tu, tu kan dengan hubungan silaturahmi. Karena silat tu kan silah. Ya. Silah tu adalah hubungan baik. Ha, tu kan kaitan dengan syarat, syarak, hablum minallah. So, hablum minannas. Ha, dengan adanya kesenian ko, mangko inyo marasoan bakawan banyak. Ya. Banyak pergaulan batambah. Nah, jadi, kalau perlu dipahami mengenai aliran dari Silek Tuo tadi tu, kan sumbernya dari masalah dasar tadi yang ampek tadi tu. Bagaimanapun, mangko ado dasar syaraknyo, bagaimanapun setiap gerakan ko, apapun perilaku kito, kan ado akan dipertanggungjawabkan nanti di akhirat. Ya. Sudah tu, Di galanggang kini ko kan lah banyak kito mandanga filsafat nah, lahia silek mancari kawan, mancari kawan, batin silek mancari Tuhan. Tuhan. Di siko ko harus hati-hati. Sabab kalau niniak kini lah marubah polanyo kini ko. Kalau dulu untuak maambiak silek, awak harus manatiang syarat. Tapi koko nyak ndak salah nan dulu tu, yo. Ya. Syarat untuk adalah adab berguru. Tapi kalau kito berpatokan tanpa syarat kito ndak mandapekkan, ya, nah, itu salah. Berarti kito tergantung kepada benda. Ya, itu pun yang harus diwaspadai bana, Ya. keyakinan bantuak itu. Ya. Baniat di awal harusnyo, ya. Ya. Niat di awal pelokannya, ya. Ya, kalau nan disyarat, ni macam-macam urang caro maafannyo. Ado nan potongan ayam, nah, ado nan siriah langkok. Tantu tu kan adab di masing-masing daerah. Ya, ya. Untuk menjamu guru atau istilah mendapat. Tapi kalau inyo kini ko mangelola di perguruan, anak-anak ka masuak, nilai juo, anu tadi tu, kain sakabuang, pitih sapiak, bareh sagantang. Inilah nan jadi uang pendaftarannyo. Satiok urang basilek, urang lah pasti memang nasihatnyo ado kebatinan. Ado pengisian-pengisian atau istilahnyo tu. Pun inyo tu lah, inyo melalui tu ritual-ritual itu tu, pada umumnyo bersekutu dengan jin. Ha, nah, inyo tu pernah kali luar dulu, pernah inyo tentang tu. Ha, jadi jan, sampai jan mamakai yang sarupo itu. Sabab ko, nan awak ko diciptakan oleh Allah Maha Suci. Lah, sampurna inyo. Sampurna. Jadi kalau doa-doa, Nabi kan lah ado mangajarkan. Ado doa yang paling masalah. Doa pelangkahan. Kadang-kadang macam pelangkahan tu kalau dulu macam-macam model pantun-pantun ini tu. Ha, nah. Sedangkan Nabi lah manyalan, kalau jalan kama ka pai, "Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah." Aku berserah diri kepada Allah dan aku dengan nama Allah, aku berserah diri kepada Allah, tiada daya upaya selain pada Allah. Ada tambah. Nah, jadi itu, jadi nan pasan, ya, mamakai sifat apapun bela dirinya, nan sifat sombong. Indak nan mamakai bela diri, sombong tu indak buliah dah. Ria. Ya. Ria tu memang kan bukan perbuatan awak tu, setan. Apolagi takabua. Tu bukan pakaian awak. Jadi laluilah dengan cara, dengan dasar itu, insyaallah terus selamat. Oh, misalnyo inyo kan lah hidup di berbagai zaman, inyo. Ya. Oh, inyo mancaliak anak mudo dulu basilek jo anak mudo kini basilek, ado ndak perbedaannyo? Jauah bedanya. Apo bedanya? Kalau dulu anak mudo basilek, nyo batua-batua untuk bela diri dan bukan untuk, artinyo nyo maambiak anu tu mungkin sesuai faktor alamnyo, urang tu mandok-mandok dulu, basambunyi. Ya. Nah, termasuk inyo sendiri dulu baraja. Sudah lah malam, jauah dari dalam parak main. Ya, ya. Nah, jadi dengan catatan tu, awak manampak, ndak ingin nak diketahui seorang tu awak baraja. Nah, jadi itu tu khusus untuk bela diri. Kalau di kini, banyak yang, apo, arahnyo dasarkan ka olahraga aja, apo, kekuatan fisik. Kalau dulu kekuatan batin yang dikaja, artinyo ditanamkan akidah, no, akhlaknyo dulu yang. Ya, contoh, namonyo silat. Ha, tadi tu kan inyo buka tadi, kato yang ampek. Kato mandata, kato manurun, kato mandaki, kato maliring. Kato mandata, baa awak, adab awak samo gadang. Ya. Kato maliring, sindiran dengan sumando. Kato manurun tu kasih sayang pada yang ketek. Kato mandaki itu dengan orang tuo. Tuo, ya. Ha, itu dasarnyo. Adab. Ha, jadi kiro kalau kini ko itu yang banyak ndak basobok lai. Itu bedanyo. Kalau kini ko urang mangaja kekuatan fisik. Mangaja prestasi. Sudah dapat prestasi, oh, itu ndak masuak. Iya, iya. Nah, jadi kalau inyo kini ko, nah, tapi bukan salah lo. Ha, dengan adanya silek tradisi, dengan adanya silek prestasi, kalau dikombinasikan, mantap, makin mantapnyo tradisi tadi. Iya, iya. Sabab kalau dah di silek tradisi, awak tu dulu kan diaja mailak. Manendang tu ndak buliah awak dah. Ilak dulu, ya. Ha, kalau kini ko dicaliak dah kekuatan urang silek tradisi ko. Ndak tangguang makan kaki nyo doh. Ya. Ha, sinan lah bedaannyo, ya. Jadi, kalau dapek diisi, isilah fisiknyo dengan silek prestasi tadi tu. Tapi tu kan adalah berupo ilmunyo tu, makonyo untuk laganyo, mangko yang untuk seninyo. Nah, jadi kalau inyo mambagi masalah silek ko, ada tiga poin, tiga kelompok. Ya, ya. Yang pertamo, pagelaran, yang kedua, festival, yang ketiga, tanding. Kalau di festival, itu tu aturannyo telah disepakati secara nasional. Itulah yang diturunkan ke bawah. Kalau pagelaran, apo tadi, ndak mungkin difestivalkan. Main di pagelaran. Yang penting ditampilkan sajo. Ya. Nah, tu nampak kekayaan aliran tu di situ. Nah, tu bedanya. Kalau di tanding, ha, tu lah ado aturan yang namonyo batas-batas boleh diserang, mano ndaknyo. Ha, tu bedanya. Olahraga jatuhnyo, ya. Ha, itu disepakati, yang duo tadi disepakati. Tanding jo festival tu disepakati. Ha, itu bedanya. Nah, ciek terakhirnyo. Oh, harapan inyiak, Nyiak, atau nasihat inyiak lah untuak nan mudo-mudo kini, Nyiak. Nan baik nan alun baraja silek ataupun nan alah baraja silek, Nyiak. Ya. Kalau inyiak mangharap kapado nan mudo-mudo kini ko, kalau setelah awak malalui apo faedahnyo awak baraja basilek, sangat mengharapkan, menganjurkan, tuntutlah ilmu silek bela diri ko. Contohnyo masalah silek. Jadi kalau inyiak katoan iko silek tuo ko paliang rancak, paliang rancak, tu entah lah, nan lain urang tantu nan rancak. Tapi pelajarilah beragam aliran tu. Di sinan nampak awak biko mambeda-bedakan nyo. Ya, sabananyo duo inyiak pelajari, itu taralak, puas inyiak rasonyo. Contoh dengan adanya festival kini, inyiak materi banyak nan ka diolah. Iya, iya, iya. Ada di taralak, ada di silek tuo. Silek tuo, inyiak. Nah, untuk menterjemahnyo di lapangan seni ko di silek tuo. Isinyo ko di taralak. Ha, cuman kalau di taralak tu bedanyo tu, nan basonsong. Beda di silek tuonyo, ya. Ha, jadi memang kareh. Ado ciri khas masing-masing, ya. Ha. Ha, kadang-kadang tibo di kejiwaan mambawonyo. Setelah masuk urang sonsong sajo. Iya. Awak ingin makan, nah, tu bedanyo. Tapi kalau silek tuo, awak mailak. Nah, itu bedanyo. Kalau di taralak, awak manyonsong. Ya, contoh urang masuak, langsuang lo, urang masuak, masuak lo. Ya.